Сіз ерген соқмақлар шол 17 яшлық ханияның аяқ ізлерін сағынадыр бәлкім. Һәм менә бу сәхнә дә аның қабатланмас моман искә чыгадыр. Шуңа күрә бүген аның үкәләсең әйдә үкәлә, онтылып димә, тышкыш ия һәм башкалар һәм башкалар миллионнаган тамашачының күңелен яулаган хитларын бу сәхнәдән Жыршының ижатташ дуслары, татар эстрадасының юлдызлары башкарачак. Һәм шуларның берсе сезнең каршыгызда. Каршы алыгыз Татарстанның атказанган артисты Гөлнара Тимерҗанова. Ашны тара, аштарма
әңгімелеріңіз зұр әхмәт. Қамия Фәрхи, менің ижатташ достым ғана түгіл, ол менің яқташым еді. Бик құрмәт етейдім өзін. Әлбәтті, бүгінге жылдары оның өзіне дұға болып ерішсін еді. Амин, амин, амин. Әйтесі келі, әлігіне жылдаған жыр, оның өзі язып қалдырған жырларының бірсі. Ол енді бір-бірлерін яратып, қауыша алмаған парлар үшін, Гүлгіне қам Рафис үшін язған бұлған екен бұл жырны. Мен шушындай матур жыр келіп шыққан. Енді достарым, әйдегіз, өзі біз яратқан таған бір матур жырдан бізін жырлайға әлі. Қазір бетін тезден қыш айларына кіріп барамыз. Дұшта бұран болса болсын, үйде бұран болмасын. Құрнат көстеміз бәрін.